Nan sariak babaju ganiang, pai manggaleh ka padang lua. Iyo sari baayam putiah, kok indak siko alang manyembah. Sungguahpun tarabik di ambo, karano alah bapakai di adat, kok baiak alah jo mufakat, tingga nan alah jo rundiangan. Lah jo mufakat jo pangulu nan ampek buah nagari, di ambo tarabik jo sambah. Sambah tibo ka Angku Datuak Sidubalang di Batu Palano. Ma Angku. Iyo. Artinyo buah panitahan nan ditibokan kapado Angku. Di awa kalam karano lah basuo, ari nan elok kutiko nan baiak, di silang nan bapangka karajo nan bapokok. Di pangulu nan ampek buah nagari sarato tapatan pangulu nan ampek buah nagari. Hanyo ari nan elok kutiko nan baiak, iyolah manjatuahkan batu malapehkan kalansiang kapado pangulu nan ampek buah nagari sarato tuanku nan sambilan buah sidang. Kok di pangulu nan ampek buah nagari sarato tuanku nan sambilan buah sidang, biaso janji batapati, biaso ikara bamuliakan. Artinyo kok jauah bajalang, kok ampia baturuik lah. Buah nagari, artinyo dalam uwek pangulu nan ampek buah nagari, kok lai pasak nan labiah, kok ado kabek nan lah tangga. Ikolah nan ka dipaelok-i, nan dibaliakkan kapado pinang, baliak ka gagangnyo, siriah pulang ka tampuaknyo. Iyo dicari kato nan baiyo, dicari kato nan baamuah, sahinggo malaikan sagalo kaputusan. Nan kamudian, karano biaso manuruik adaik Pak Bupati, badiri pangulu sapakaik kaum, badiri adat sapakaik nagari, badiri rajo sapakaik alam. Jadi, di sikolah kito sapakaik, dicancang untuak sumbayang, cancang lauak nan baleh. Dan kamudian, manganai sumbayang cancang lauak nan baleh, iko untuak suatu bupati, macam alah. Di sikolah mulo-mulo urang tuo kito dulu, sabalun Agam badiri, baliau mainjakkan kaki di tanah Agam, itu tajadi 16 buah nagari nan disabuik Cancang Lauak 16. Nan Cancang Lauak 16 ko, niniak mamaknyo di sikolah basidang, manyamokan visi dan misi untuak dibaok ka nagari masiang-masiang. Dinamoi Pasumaian, tantu sajo tampaik mananam bibit adat nan ka dibaok ka daerah. Kamudian, oleh pangulu nan ampek buah nagari, dek karano iko adolah medan urang Agam, Kabupaten Agam, tantu pamungkasnyo iko dipromosikan baliak untuak daerah Kabupaten Agam. Artinyo, baa ko andaknyo Cancang Lauak 16 dan masyarakat Agam kok dapek di siko basidang sakali-sakali. Untuak itu, Pak Bupati, kami dari Badan Tapatan Pangulu nan Ampek Nagari, itulah mangadokan suatu acara silaturahmi pangulu salua Agam, yaitu tanggal 13, tanggal 31 Desember tahun 2007. Kebetulan yang hadir waktu itu adalah Bapak Bupati yang diwakili. Kemudian hadir juo di situ Bapak Ketua LKAM Agam diwakili. Nan hadir